Hanggang ngayon Good news nanggad para sa pamilya Binyakan Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City. Nasaro ng Lay and Free College Entrance Examinations Act. Mas magiging accessible asin mas abot kaya na daakaya ang edukasyon. Istorya kan 18 anyos na si Justin. Pangiturugan niyang maging enhenyero, kaya akan makagraduate siya sa senior high school, binalo niyang mag-take ng exam sa Bicol University. Alagad dahi niya dahil ini na ipasar. Kaya balak niyang mag-take ng entrance exam sa pribadong universidad sa masunod na taon. Didesideran niya ng gadaaan kursong ini. Urog pangunya na libre na ang college entrance exam sa mga pribadong eskwelahan. Malaking tulong po siya. And ano po kami, less na po sa gastusin po. Doon sa paralan and dito sa bahay po. Pang-apat sa 8 magturugang si Justin. Sulamenteng ansaindang ama na si Tatay Ramon ang nagtatrabaho para sa urual daw nindang konsumo. Sigun kay Tatay Ramon, gusto niya nanggad na mautob ni Justin ang pangiturugan kay ni na maging engineer. Urug pang, dai niya ini na ito sa iyang matuang aki na gusto man kutang maging engineer. Alagad huli sa kakapusan sa budget, ini ang pinapundo niya na sa nadaa sa pag-aadal. Sa nangyari pa na one time sa matuan niya, electrical engineering man ito. Nagklase sa first term, tapos kay Puan, may subject siyang AutoCAD. Dahil ko na-provide sa laptop. Kaya, ayun. Kaya di siya padagos mag-klase. Siring ni Tatay Ramon, ikinaugmaman kan pamilya Vergara kan Barangay 13 Ilawod West, Legazpi City na saro ng Lay and Free College Entrance Exams Act. Sigun kay Nanay Melvi asin Rani Boy, apisar sa mga pampublikong universidad, magayon man na option ng pagklase sa pribadong eskwelahan lalo na libre na ang entrance examination. Dakula po ang tabang ka to po para po day na po kay Puan mag-dispone kay kwarta para po maka-entrance exam. Dakol man pong matatabangan na estudyante. Dakulaon lang sa kuyang kaugmahan ta, lalo na po dakulaan sa kuyang aki. Tapos ako po niya on digdi sa laog kang harong lang, lang digdi sa laog kang harong ang sa kong agom, iyo lang ang trabaho. Minsan talagang kung dai pong tabang, dipisil na makapagpadagos kang pagpaeskwela sa mga kabataan. Saro sa mga principal authors kanasabing Lay o kan Republic Act No. 12006. Iyo si ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon. Sa lindong kanaunang bitang Lay, haliw na ang fees as in charges sa college entrance exams sa mga pribadong institusyon kan higher education. Sigon sa kongresista, saro ining pagpapatotoo na piggigibo kan kongreso ang gabos nindang makakaya, ngani makatabang sa mga estudyante na desididong makatapos ning pag-aadal. Pagpapatotoo man daa ini, nabako ng kaulangan ng pagtios nga ni dikit-dikit na maabot ang mga pangiturogan sa tabang kan edukasyon. Ang obheto kay ni is matawanan nin pagkakataon ang sa tuya pong mga graduate or graduating class na mag-exam sa mga private higher educational institutions, no, na kung saan para maging accessible ang education, they will be given free entrance examination. Lalong-lalo na sa mga muya magklase sa Metro Manila, arog kang mga private universities, Ateneo, LaSalle, University of Santo Tomas, and the other. May 5 kondisyon nga ni maging eligible sa free college examination. Arog na dapat natural-born Filipino citizen. Laog sa top 10% kan graduating class. May combined income ang pamilya na nasa irarong kan poverty threshold kan NEDA. O mayong kakayahan at tustusanan sa indang urual daw na pangangaipo. Dapat na nag-apply ang estudyante sa college entrance exam sa anuman na pribadong eskwelahan sa nasyon. Asin kinakaipuhan na makumpleto ang mga rekisito na pigahagad kan lalaugan na pribadong eskwelahan. So basically, those are the basic requirements in availing this Free College Entrance Examinations Act. This will be available by next school year, which is 2025 to 2026. Magkakaigwaman ng sanctions ang mga institusyon na mabalgar sa naunang bitang lay. Hunyo 14 kan maglapse into law and Free College Entrance Examinations Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.